Ja, uanga assi isigivara. Uanga aamma assi isigivara. Assiliivik isigissavarput. Aa, ilami assi aamma isigigissi ajunnginnami. Aamma ajunnginnami. Ajunnginnami. Ferianngikkaluarpugut, qangami. Siuaama aallarteqqippoq. Ka, hej. Ka, akunnak. Ilaasa. Misilikkatsigu ila nikerfalluta, tassa issiasaraluaratta, ja, taava sofamiissinnaajunnaaratta. Taava tassa nikerfalluta aallakaatitsisalerpugut tassa massakkut. Aallakaatitsivinni tikilluaritsi. Taava tassa, ja, Katrinelu maaniittassaagut. Ilissi isiginnaartut eqqaamallugu allaffigisinnaavatsigut. Aana allakkannikkartitsivaannguarput. Wow, ajorsaq KNR.gl. Kaasiullammi studiartoq takitilaarpoq. Ata takisi. Ja, torrassuarpoq. Ilisarnaq aana. Luke, Star Warsiminngaanniit. Yes. Ilisaraviuk? Naa. Star Warsernajoris? Ja. Taava ukua kimmikkaat. Uku ilisarnat tassami soorlu. Makku arnarpaluttut. Arnarpaluttut. Nuann. Taama sakkutuuqaaq aamma. Tassa sakkutuuaraatigut. Tassa nuannersisarparput ilisarnanngitsullu. Taava aana aamma. Leonardo. Donatellonngikkuni, Rafaeliunngikkuni, Michelangelo. Sorliup pinerpoq. Yes. Tuakkalassiinngitsut. Ja, ja. Nå, qilanaarisarput kiisami aallarteqqippoq, tassa uteqqippugut. Uteqqippugut sukatarnerulluta. Taava aamma oqaatigisinnaarpoq aallakaatitseriaaserput allanngorami. Ja, allanngorpoq. Tassami. Nutarsalaarparput. Qilanaarisorujussuartut takutinnissaat. Ila. Ilisarnartuarpoq nutaaqarlunilu. Taava ingerlariaaseq aamma allanngulaarnikuuvoq. Ja, nikorfavugut. Ja. Anngulluinnarpoq. Aamma ajunnginnami. Imaattoq, aana takusinnaavarsi igarput alutornartorujussuuvoq. Taava aana immaqa ilisarnartut aamma ilaat. Annanniut. Atsernikuuarput Annannuit. Annannuit. Taanna Hjalmarsuaq kusassaatigeriarparput aamma. Assakaasorsuaq. Ja, tassa aallakaatitsivik ilisarnartortaarluni amerlanertigut imaanna taartoq. Aana ilisarnartorujussuaq. Kiamapia. Smoke, qillannguup fidget spinneria. Nå. Oqaatigeqqammerparput ila aallakaatitseriaaserput allanngortusoq. Immaqa soorlu siulleq aallakaatinnginnerani nassuiarsinnaavarput. Siulleq takutitassarput ilisarnartuuvoq. Immaqa tamanna ilisarnarput. Ja. Adam Ivan. Adam Ivani, tassami. Pisarnermi, ja, ingerlavoq. Kisianni allannguuteqalaarpoq. Ja. Illit ilaavallaanngilatit. Immaqa oqarluaannarlutit ilaanngilatit. Adam Ivan namminersorneruvoq, silarsuaa annertusisalaarnikuuarput Adam Ivanip. Aa. Akeraqalernikuuvoq, akeraa tassaavoq. Immaqa nassuiartussaavaa? Ja. Akeraqarpoq taava allatigut silarsuaq oqaannartut allisinnikuuarput. Aa. Kisianni tamatigut ilaasarnavianngilanga, kisianni immikkut aamma sanasartussaavoq specialimik. Ja. Qaammat ataaseq takutittagassarput. Tassani peqataasarumaarpoq. Taakkua Adam Ivan takoreerutsigu. Naatsukullammik eqqaalaarumaarpugut. Ila. Uku qaammammut takutittagassagut Adam Ivan specialit. Qilanaarsimaqaagut, kiisami aasiit, taamatut aallarnerlugu Adam Ivan siulliutilaariartigu, ha? Qaa, takulaartigu. Summi taavakkua nutaannguutaasimasut, isiginnaarluarisi. Misissuivinnut tikilluarit. Maani sunaluunniit pinngortinneqarsinnaavoq. Anersaat ajortut anigorniarlugit maani misissuivimmi misileraasarpugut. Misileragassat imaannaanngitsorujussuusinnaapput. Allat anersaat ajornerpaat perneqarsinnaallutik. Takusiummi ukioq qaangiuteritsiartoq imaannaasimanngilaq. Allaat piginnaanera uanga unammillerneqartalerpoq. Kananngaanniit. Aap. Maamon akornatsinniilersimavoq aasiit. Maamonip malittarivaanga allaat peqatigiiffimmik uagut ikioqatigiinneq massakkut tunaartarinerulersimavarput anersaarsiortartut. Peqatigiiffipput KAM. KAM. Taanna tassaavoq kaluinnik anersaanillu minguiaavik. Maamonip qanillattorpaatigut. Massakkut maani misileraavimmi akiuussutissat sananeqarput. Jiisusi ataatap qulli. Makkua katersoqqissaarlugit. Qulli. Nuannaarnerup qulli. Aliasunnerullu qulli. Tamarmimmi qulliupput. Taakkua katersoqqissaarlugit. Akuutissanut maanga ingasannerpaanut sanassaagut allaat. Imeq una holy water. Aammalu kamassaqarnerup kinguneri. Taakkuupput tassa. Maamonimut unammillertumut uagut akiuussutissagut. Maamon unammillerpara. Kinaagami Maamonni? Maamonni paaserusunnavianngilalluunniit. Ajortuuvoq, ajortup ajornerpaap ernera. Maamonip malittuarsimavaanga ukiut kingulliit naallugu. Alloriarnermiit alloriarnermut, sumiiffimmiit sumiiffimmut malittuarsimavaanga sanngiiffikka ujartorlugit. Allaat allornermiit allornermut skuunniilersimavoq. Taannaqami una kimmiluttalersimasunga. Taamaattumik ajortup ajornerpaap ernera Maamon. Peqatigiiffik KAM. Taakkuulluta anigussavarput. Siullermik Maamon aggersassavara, unammillissavara. Aamma ajugaaffigissavara. Ussernartumullu pisinnata. Ajortumilli annaatsigu. Aatsaammi, sunammiaasiit taanna tassa imaattoq, Maamonniisussu. Illit nalunngiliuk Maamonniisussu suna eqqartornera? Ja. Aatsaammi Ivan ila silarsuaq allanngormat anersaat silarsuaniikkami. Ja. Taava Maamon tassaavoq ajortup kananiittup ajornerpaap ernera. Naa. Maamon. Tamanngooq taasarpaat. Arnaalli soorlu imaanna. Okay, ja. Okay. Taava kisianni aamma sunaaffa peqatigiiffissuaqarsimapput, Adam Ivaanikkut. Ila. Kam. Hej. Kam. KAM. Pissanganaq aamma taanna laboratoriaasannguaq. Tassa tassani laboratoriani soorlu misileraasarniartoq akuerilluni assigiinngitsunik, qulliit, tårer, pilluarnerup qulligi imaluunniit aliasunnerup tassa akuerilisoq. Qanoq pissaapineq tassa unammillerpasippaa marmor. Skuuni ikuallattupajuai. Ja. Takkaam taanna kimmiluttalersimavoq. Neriunniartut iluaqutaassasoq. Pissanganaq. Nå, kisianni una ila, qaammammut ataasiarluta imaluunniit aallakaatitsinni uani sæsonimi. Sisamariarluta immikkuullarissunut Adam Ivaaninnut sanassaagut anersaarsiorujulluta, Katrine ilaatillugu. Taamatut periusikorput atorluaqqilaarlutigu. Taamaattumik taakkua qaammammut ataasiarluta qilanaartuutaasinnaapput. Ila. Pissanganaq. Ja, ja. Kammerater. Ersinalaartarnerma. Ha? Ersinalaartarnerma. Ingammik soorlu nalunagu ilumoortunut aliortuittarneq tunukarluni ila soorlu. Napparsimavitoqaq. Katersortarfik. Soorlu tamakku anni. Ilumoortumik aliortortartut. Immiussissuugut. Tulluarigaara tujuulut. Illuarma. Liipillu. Isaruatillu tamarmik. Hej. Ja. Tujuuluarpajuppunga. Tulliit takutitassat nutaajupput. Isiginnaartunut immaqa taakku nutaajunerpaajussapput pissutigalugu naatsuaqqanik filminik sanasilertussaavugut, tassa sanasilernikuuvugut takutittagassagut. Adam Ivanimut assi allaanerussutigivaa uku nangeqattaartuunnginnamik. Tamatigut allaanermik takutitsisussaavugut kortfilmit. Soorlu taakku maakkua, arnat angutillu assigiinngissutaat. Kisianni allarujussuaq aamma una. Una sunaluunniit imarivaa, imaanngitsoq tamatigut, uanga peqataassassasunga, imaluunniit angajulleq peqataassassasunga. Kisianni sunaluunniit imarisinnaassavai. Ja. Killeqanngitsut. Ilaatigut aamma soorlu allanik ilaasoqarsinnaalluni. Ilaasoqarsinnaalluni. Taamaappoq. Nuannequtaa, pissanganaqulaa. Siulleq takutitassarput pissanganartorujorujussuuvoq. Qanoq oqassaanga. Isumassarsiortarpugut sumi tamaani, takunikuusatsinnik, maani tusarnikuusatsinnik, taanna ilisarnartunik. Siulleq takutitassarput meeqqanik minnernut tulluarpallaanngilaq. Taamaattumik ilisimatereerpassi meeqqanik mikinernik ersituunik imaluunniit. Ja. Tulluanngilaq. Tulluanngilaq. Isaa asserlugit. Imaluunniit nuutsilaarlugu. Nuutsilaarlugu. Ila. Meeqqanik minnernut tulluanngilaq. Taamaakkaluartoq pissanganartuuvoq, ersinartoq, tupannartoq, ilumoortoq, piviusumik pinikoq, maani Nuummi. Taamaattumik, una takusassarsi takorussiuk imaanngilaq tullissaani kortfilminik aallakaatitsilerutta aamma taamaatoqqissaaq sanassasugut. Ja. Naamerluinnaq. Kortfilm suusinnaappulluunniit asanninnersaarutitut, ersinartut, ja, you name it. Sunaluunniit, sunaluunniit. Nå, takusigit. Sunaluunniit, sunaluunniit, ila. Una, uanga nuannarivallaaqaara soorlu ilaanni nutaarsiassaqarfimmilluni. Ja, massakkut kortfilmimut ilaavit. Ja. Ilaaniarit. Ja. Massakkut kortfilm siulleq takusassarput ateqarpoq Kisimiippit. Kisimiippit. Hej. Taava ila tassami sinnattorlugu ersilerama anersaaginnarmik takorusunga. Tassa qullaallugit eqqarsaatinut allaat qullaallugit peruttulerlugu iterama ueqqeqqissaarlunga soorlu qaarsuumalli eqqumallugu. Assut taanna takorluuppallallugu ila eqqumiigalugu taamanerujussuarli ukiut arlalissuit matuma siornatigulli oqarfigigaminga pisariaqalerpoq naapeqqikkumallunga. Sunami aamma ilisimatitsissutigiartorpaa ila tamakkuninnga eqqarsarlunga. Uffalu oqareertoq. inuutaasima toqoreersimasoq anersaavata ujaraatigut aalajangersimasorooq unnummut nassaariniarlugu. Siutikka ittuallanniariarput tassa oqimaanngilarput. Alai. Alai. Ja. Naamik, naamik. Angerlarsimanngilanga, suli suliffinniippunga. Aa. Uu, kakka, unnummut. Uummaa uanga angerlarsimanngilanga qujanartumik. Uu. Tassa suli sulisungaanni ulapeqattaarnermut, aap, ajunngilaq, qujanaq sianeravit imaat. Aap, aap, aap. Tassa ernumassanngilaq, kisimiippunga, ernumanartoqanngilaq. Sianerumaarpungaluunniit. Ila. Yes. Yep, bye. Taava tassa artuleruttorlunga allagisaqalerama tassami inimi ilaa taartuinnarmi. Uuma angalassersuit ataatigut iikkakku akisuukkiartulersimagami inuup kiinaannaavivia ilaa sooq pisataaqarneq tassami taartuupput kiinaa tamavimmik marrartoqartigaaq. Imatut tassanngaannaq agginnginnami kisianni tassa. Ilumoortumik illit allaffimmi taamatut sulillutit. Taamatut allaffigitikkiasaartuguit. Qanoq kissagaluarpit? Kisimiippit? Imaluunniit qanoq toqussanerlutit paaserusuppiuk? Naa. Illit paaserusussaagaluarpiuk? Naa. Uanga naamik tuuinnassagaluarpara. Naamik tooriarlugu ingerlaannarlugu. Ja. Kisiannimi ila taakku kortfilm pikkunaassagami. Naamik kortfilmiliornani oqarpunga taamatut misigisuuguit. Tassami ila fantasiuvoq, fri fantasi, ja, taava inuusuttut nuannarivaat amerlasuullu ersinartut tupannartullu. Taava kisianni ila torrak asiluunniit soorlu igaffimmukarami ima radio ersinartulikkersaatit. Ersinartugulu tataartik. Tataarnartit. Tataarnartit. Nå, taamaalilluta imaallaat aamma takutipparput, ja, kortfilm siulleq. Sananeqarnera alutornartorujussuuvoq, immikkut eqqaalaarsinnaavara immaqa piffissangaatsiaq atornikuuarput taanna siulleq kortfilmi. Tullia aamma. Kisianni paasinarsissaaq qanoqqissaaq sumut ingerlaassanersugut. Ila. Ila. Pissanganaqaaq. Puiussannginnatsigu, puiussanngersuaq allassimanerluni. Ilissi puigorsimassagussiuk, www aajusaq knr.gl e-mailerfigisinnaavarsi ulloq unnuarlu. Taamaalillutit sunaluunniit pillugu allassinnaavusi. Allattoqarnikuuvoq. Allattoqarsimavoq. Taavalu nuannaarutigalugu eqqaalaassavarput. Allagarsiivip naak taanna aappaluttorujussuaq. Tassa peqannginnami ila atorunnaaratsigu. Qalipallugu naammassinngitsoornikuugamiuk kianerp qalipaasup. Kiammita? Ja, taamaattumik nutaamik allakkannakkartitsivittaarpugut. Angutiarnallu isiginnaartut allagarsiivinnguarput nutaaq. Tada! Torrappaa. Aa, allattoqarsimavoq. Katri. Aa, ammas. Allattoqarsimagami ila. Ja. Taava ima ammartarpaat. Taava aajuna. Misilinniaruk. Ja. Taava allattoqarsimava? Ja, aana. Aap, allattoqarsimavoq. Atualerpara, aana. Atuassavat pisarnerpit. Aa. Kisianni massakkut nikorfallutit. Aa. Taava ila imaaliumaarpunga. Immaqa uunga saallunga ila. Ja, soorlu, yes, nutaarsiassanik, tassa. Aa. Ila massakkut sungiusaatigigatta. Qanoruupput ila. Asiligoq qanoruupput ila. Tusagassiortuusimaammallu. Uanga uungarlunga isiginnaassusia tusarnaassaanga. Taava imaalissaangaasiit. Ila. Aap. Piareerpit? Ja. Haluu isiginnaartartut. Allakkanik nakkartitsipput qaqugukkulluunniit allaffigineqarsinnaavoq. Asanilersooqqanerit pillugu oqaluttualaarusuppit? Qimataaqqaarnerit, qimataaqqattaarnerit imaluunniit uummalliorujussuarnerit pillugit oqaluttuarusuppiuk? Angalanerit imaluunniit angalasimanerit puigunaatsoq pillugu oqaluttuassaqarpit? Atuarfimmi ajornartorsiutit, inuusuttut silarsuaanni ajornartorsiutit imaluunniit inuusuttoqatitit ilassilaaginnarlutit allagaqarusuppit? Taamaappat uunga allagit. Power aajusaq knr.gl. Allakkanik nassiussinermi assitaliinneq aamma periarfissaavoq. Piumaguit aamma kammalaatitillu atuaqatigiillusiluunniit allagaqarsinnaavusi. Inussiarnersumik Senior Wow. Oqaatigilaassaaq ila, qanoruumi tamakku atuaasartut. Taava ila kamerap qulaaniittarami soorlu oqaasissaq allaqqasoq. Taava ila uanga taamaasimasunik imatut oqalussalerpunga soorlu qanoruukkormiusut. Paasinarpoq. Kisianni ila ajunngilaq. Ja. Torrak, tassa. Ja. Uanga una allatarivarput, Senior Wow ilissinnut, tusarnaartunut isiginnaartunullu malinnaasunut allagannguaq ilissinnut apuupparput. Allanniaritsi, www aajusaq knr.gl sunaluunniit pillugu allattoqarsinnaavoq. Ila. Aamma nuannertaqaaq soorlu siornatut allattoqaraangami assimilluunniit ilanngussilaartut arlaatut taava takitilaarlugit. Soorlu isiginnaaqqassimasut imaluunniit assi. Tassami, taamaakkami. Ila. Taamaakkami. Nuannequtigisartorujussuuvoq. Arlaannik umammioqarpit? Pissanganaq qanoq ingerlassanersugut studiartaarnikuulluta. Taamaappoq. Nuann. Tassa piffissaq taamaalipallariikkatappoq. Naammassiniartariaqalerpugut una sapaatip akunnera. Piffissaq kangaarami. Ila. Halv time taamatut aasiit tassa nungutipallapparput. Ingerlapallapput. Pingasunngornerit tamaasa eqqaamallugu imaalinerani aallakaatitsineq tassa aallartittarpoq. Ila. Sapaatip akunnera tulliani takoqqikkumaarpugut eqqaamallugulu eqqaaqqissavara. Allaaqqassagassi. Allaaqarusukkussi allaaqarniarisi. Ila. Pingasunngorpat uteqqikkumaarpugut, pingasunngorpat takussuugut. Eqqaamallugu. Illit ulloq nammineq pigaat atorluariuk.